Oh, elithethwe phakathi empilo yami Thixo mkhulu uthethwe into enkulu lapha izolo inkulu kakhulu ukuvuleka kwengqondo kwayingqondo eqala ivulwe nkulu ezendawo ezi ngake ndithanda ngenhliziyo Amen. umonakalo apho ukhoyo uphi enhliziyweni ukubana lo muntu wenakele enhliziyweni ngambona ngantoni ekhupha ngomlomo ukuba lo muntu ulungile enhliziyweni uzambona ngantoni ekhupha ngomlomo njalo kulunga kwakhe yiyo ke lento efana apha emntwini ithini ilungi yonke into uzasithi Amen. umuntu ngambona sesiwadidli kanti ulimele phi enhliziyweni yilento ifuna balungiswe uThixo amanxeba ngaphandle siyakwazi ukuvala igazi usubhandishe ethini swabona kodwa into ebalulekileyo efuna ilungu emntwini intoni inhliziyo kuze lento lapha enhliziyweni iphumele phi ngaphandle Amen. Yesu kwenza umzekelo ngabantu ukuthi amanxeba amhlophe kakuhle aqatshe ifuda amahle kodwa ngaphandle lonke yenzeka bazala kufaneleke kodwa izinto eziphuma emlonyeni azingenelana ndiphanga siyijongwe ngaphandle lento iphuma emlonyeni ngelayo ndiphanga phakathi kuwe awena-ke bazalwana ndiyabulela kakhulu uThixo abazithandekayo ubana ndibe lapha njengoba sendishilo bazama isithandile kungekho nto inhle into angaba ndiyitsibe iqala ndiyaqonda uba le nto abazana bethetha apha izolo besithi iyawude le nhlangano iphele belapha mna izuphela nje lapha kule ndaba ndima ndivele banindazi ayizuphela ndakwenye late kwanamhlanje ndizawuhamba cela loo ndawo andizophela ndilapha qha kubana ndinithandile bazana hlobo ndibeka ichaza ngalo ndiyayithanda andingomntu ungxamayo akuma abazane ndiqala ubabona ndingabazi andikhandi ukutsiba qala funa uba ndiyive kakuhle bekwaphi bekwaphi kuthiwa ndimamele kakuhle ukuze ndingene entweni endiqonda uba ndivile ndingathi ndithethe into apha ndingandibuzwa ngayo ndibe semoyeke yatsho enye indoda xa ibuzwa nguye mzalo ngoba usithi uzolo uthetha ukuthi bendisemoyeni ngelaa xesha ayisayazi ibisemoyeni zobuthetha ngayo ayithethe into zayo ndizama ukuthi bazalane ndiyamthanda uthixo ndiyambonga kakhulu ngukoma lo asemaqwathini ngona ivela ngasemakliye ikhona ipolice station endichithe kuyo phayitshona ezantsi ndiphaya zawubaza nje isitolo bazalwana amandla kaThixo phumsulusa uThixo Amen. amandla into eyenzeka ngoba ndithe nxa ndiya kwenye ilali phasi melene nayo kwathiwa ndangcwatywa bethuka abazalwana abantu abaninzi bendibona amantomo andithiwa wangcwatywa kwathi kwenzeka kwale nto kwaza nabazali baseMonti abantu bezondibona apha esibhedlele emfresha bawufika azi bathi ke kusuka kwabo apha esibhedlele baye emzini nam abona abantu kugcwele imoto kodwa kungcwatywa wona ndifika kulaa lali ndisiya ndithi mna yazi usathane ngandibona ndibe kule ndawo nomsindo ngoba ndilapha ndinomsindo sathi ngandibonanga kanti abanye abantu ngobayathuka hayi ba ngulapho kanti ongashuba lo mntu wangcwele zama ukuthi bazalwana into eyenza